K'alal tuton to a, yakon ta ixta' sok te jmololab ta banti sti' na. Ta yamak'ul te nae, ta yakon ta ixta' a, y te jpapae namal to yak yilbelon. Pero jun vuelta yalon. Pisil k'ot ta ajch'al te jk'u'e, te jsite. Pisil te jmololabe, te kamigotake och stse'layonik, la slabanonik, y la xch'ux k'abtayonik. Bayel bi och yalik ta jtojol. Ma ba la skoltayonik ta jajchel. Ma ba la sjachonik. Sino que ja' nax la slabanonik. Ja' yu'un la jtam jba jajchel. Bojon ta animal ta banti ay te jpapae. Y te jpapae la skojtes sba te site, la yalbon: Bi la apas, hijo? Ma xamel awo'tan, jnich'an. Ta yan vuelta tsajtaya. Y la skusbon te jsite. Ma bal jichuk te jtatik ta ch'ulchane. Teme yalate, ma yu'unuk ya xnamijat xan bael ta stojol te atate, sino que ya xtalat ta stojol, kawalbe: Papá, la jta jmul. Yalon, papá. Yal ta sk'op Dios ta banti San Juan 6:37. Ya xtal ta jtojol spisil mach'a ya ya'bon ta jcuenta te jtate. Sok te mach'a ya xtal ta jtojol, ma ba ya jten lok'el, xchi te Kajwaltike. Aunque k'exlaltik sba, aunque xi'bentik sba, te yalel te yalate, la' ta stojol te atate, ma xnamijat bael, sujtan tal ta stojol. Ya me spejk'ankot sba, ya me skusbat te asite, aunque nojel ta ajch'al k'oem ta k'u'e, ya me xcha'pokat yan vuelta. La' ta stojol te Kajwaltike.